ruszyliśmy ochoczo do... Gdzie? Las Vegas. Las Vegas. Las Palmas, Las Vegas. Nie, pokazuję. To była kiedyś góra dotąd, nie? I tam będziemy pewnie zaczynamy na wprost.
nie wychodzimy z samochodu, oglądamy z samochodu. To jest czek. Kontrola policyjna. Camper. Ja filmuję, będzie kłopot? Gdzie rental trucks? Ale my nie jesteśmy trak, prawda? Ja filmuję, będzie kłopot? Zjeżdżamy w dolinę rzeki Colorado. Widzisz to, co ja przed sobą? Będziemy pod tym jechać. And now, back to the music that moves you. 93.1 The Party. Jeszcze wesoło. Co to jest? Pora. Nie, ja nie chcę. Co to wszystkie kropki? No tu prąd się wytwarza, Ola. Dla dużego obszaru tych, Czego? no, Ameryki, przecież Kalifornia, to jest cała elektrownia, Ola. Arizona przecież chyba też, nie? Cyrki mówisz? Powolutku jechać. Nie wpuszczać tych, ale są jednak. Ale to wiesz, sprawdzają te RV można, nie? Ale to...
statek płynie, ale fajnie. A tu pół tego mostu, jakie straszne. Tu zjechać? Oj, facet mi chyba przyjechał. Nie, jedź już. Nie chcę, nie wiem. Chcecie? To przepraszam. Jedziemy. Jakie przepusty, widziałaś, żono? To już na zapory wjeżdżam. Tak, nie. Ale bardzo niski poziom jest. No. Okej? Co? Idziemy czy tam chcemy jeszcze na ten parking jechać? Ten 7 dolarów parking. Ty się mnie pytasz. Otwórzcie sobie okna, Ola. O jest. No cioci. Dalej. Do góry i tak z góry. Wyżej wysoką na parę. O, nie weszło. Zobacz, na ginę. Może w tle. Uwaga, idą ludzie. No i już na wada. Ale tu wody mało. No. To co? Jaki tu most będzie? In addition to the functional aspect there are parts Jedzie auto, jedzie, uwaga. Ludzi tak, tylko są takie poglądowe. Strach się bać. Co to? Nas? Zasadzę najlepiej w takim, który jest wąsko, jak góry. Taki duży spad tej wody, dużo energii. Rada. Nie wiem, Olu, ja tak wiesz, No możliwe. walnęłam. Przecież takie ogromne. Ale idziemy w górę. Sprawdzimy na tym, nie? Tu stronę. Masz plan. 5 dolców. A w kół. Masz dinner buffet 8 dolarów. Pokoje od 25. Darmowy. Palmy, nareszcie palmy. Wody, potrzebuję wody.
tych baksów. Tylko? Aha. Beaches to są też. Tu jest fee area. Jesteśmy w stanie Nevada.